Sanctaidd wyt Arglwydd, ffynnon pob sancteiddrwydd. Sancteiddia di gan hynny, y rhoddion hyn a gwlyth dy ysbryd glân, a'i troi i ni yn gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist. Ac yntain ei roddi ei hun o'i wirfodd i ddioddef, fe gymerodd fara, a chan ddiolch fe'i torodd, a'i roddi i'w ddisgyblion gan ddweud. Cymerwch, bwytewch ohono bawb. Hwn yw fy nghorff a roddi'r drosoch. Yn yr un modd, wedi bwyta, cymerodd y cwpan rhagorol hwn yn ei ddwylo sanctaidd. A chan ddiolch i ti a bendithio drachefn, fe'i rhoddodd i'w ddisgyblion gan ddweud. Cymerwch, yfwch ohono bawb, hwn yw cwpan fy ngwaed, o'r cyfamod newydd a thragwyddol, a dywelltir dros y chwi a thros bawb er maddeiant pechodau. Gwnewch hyn er cof amdanaf.